Daddy Nico, thank you po for, ano ba ba yun? Sa pag-signal sa inyo at maging supportable niyo po. Salamat. Easy. Thank you sa mama ni Rod, tsaka sa papa niya, tsaka sa mga kapatid. Okay. Thank you, Mami, Daddy, Ate Jingo, Ate Jelly. Thank you. Kalisado kami sa atin. Baby, sino pangalan na baby? Tsaka sa David! David! We gotta miss you, David! Guys. Next time sana natin. Ayun lang. Mamimiss na si Honey Bunch. Hi daw, Ailen. Thank you po, tita, mami. Thank you po, thank you. Kay Rude. Kay Rude, sobrang salamat. Thank you so much. Addict sa'yo. May-miss ko yung mga foods nyo, sobrang sarap. Thank you. Ako naman. Thank you, Rude. Bibi-bibi, naman. Kasi kay Davey, makulit. Thank you sa mama ni Roots, tapos kay Papa Nat sa atin. Dalawang ata niya. Salamat ulit. Kay Arlo. Hey, sorry po, hindi po kami napagpaalam ng formalism. Thank you very much po sa Warm and coffee. warm na pag-stay namin sa pag take care niyo po sa amin. Miss po namin kayo. Thank you.